kwichora mbare ni kibako gokera magiga yokoroserwe nsoko n'umunyangongo bubunchiriria kwelire Douglas Orutwa Lisosa urenchira yemo yokwirania chindo chichiria cyasaliwe na mwanya bantu bagukwanekerekyo nigo ruche orwo lio Rutwa orwo konyora rwatichirwe ase ogwako kwa mataboli rwa ruboirwe bene Munenjira yemo yokorosia chindoche na bwego kwenekinga bamenyi kwenyora bare chindoche nigo yore no koganio kuya Moske Douglas Orutonke uyu menyekene Lisosa asiritskoria rero hara umuroberio bugukora anemono kwenekinga ngorose bare ensoko iyo rachigokonya bamenyi gwetani akiri bwisatu korwase wodi yabo gichora munenjira yemo yogo chenchia na kwenekinga gwenda bare no gochenchia kwerire bakatoroseria machaya amachaya bunaba abana bakanza gusibichi sabuni omaete chipipe echikorwa tubatebya abana tagusibichi pipe nechianga agu mache tali gusibelirwa abana bakarambusa bonekero barora aerire bono nali bansa kuliranga ngogotokonya amache nanje ngabaira niriri nanyoreta abantu bakatoliki bagatokonya amache nandi mwanya saliri bono tigomo oyo minto Lisosa nere munabekiruga achicha tororere ngaito kunywa amache ngakitoko nyora amache akiake ngochare gusira muna asirete linde tokwenda twachikoyo bande twaseri gutwatebi guira na sei no mochikoya amache jena akire mbuya mono asengejo Lisosa lyalengere igotoroseria amachaya abangina basumbukira bobe naende bone baye kobuja nebisandansa Lisosa etulege gali Orutwa orocho rorwabere rokonya banta bange koruna twakina twaba turabana lakini lo ikagatirwa salikire esali abantu basimekire metemba garoche amatoboli moroche nsabuna akire amatoboli anara gosalia water towers emu yane nene daliga igoka etutaite Nyamira county ngima chinsoko jidinya sato etechire natural abarayi baita sabaika chinsoko kabire gichirosibwe egekogera amanja akawa very expensive ukuira na dole muno ukambani bakulia amanja bakuwoka a big distance lakini gari ya SM desert iga ntosese ni tubwata amanja lakini abantu baito amale makeire no yamale makeire nje nara wacha abantu baito naki abole mu buli tubwato boke tutigasa amanja arasa ase water tower torosia amanja alia erinde abana baito na abantu generation gocheje kunywa amanja bagukwa na ime wodi yabo gichora ime bunge ya West Mogrange county ya Nyamira litskoria rero igo baichene iro ko sira kwa mache anene wechinsoko echocha kamire ko bwatekana ogwa kwa matabori ase chinseme echo nabo igo abasaye boticha chinsemo cyo kunywa mache amanja ya saligite sana mwiso kunyaligere iga akarosi kumwinalia akakama esali antu bawa kama tabori bo ninje nabo esali ngokora magana climate change ninje nalengere tibono tiganchega abantu baito litanga ntubasomi abantu abana balega tubasomire yana magenderera manene mwatoreteire n'abana babagwaka mataboli bakaroche kaki bakora masikani amache negento kya muhimu bono nakiaje tagasirira bono una mataboli ataka wakwa aka macha agasira kaera nigo basabire county ya Nyamira kwenekinga nkuriyelere chindoche asaboyo gati y'abamenyi bamwiraneri Moske Douglas Orutonke ombuya mono asoko gendera gotena n'abamenyi babo gichora ige program enere nkuboli abarayi abuna aba MC abachora kibese nkire buna county ya Nyamira ja climate change ikoruswa libaga doko yurusi kibese kiriko kunya giboholi amanje narale natural ngo ba protected ale ngo jakoba more important than using a lot of resources kwanda kunye bisima egiagalo roje abantu promise ngaros bare chindoje chibese chitu kuje chindoje unanje nange kamiti ya chindoje tokubanga chibese kuri Nyamira cheka kati chiazira Steven Nyarikembunde Ensoko TV bogichora West Mogrange county ya Nyamira.